Huijak koktwmani bisingtwi khokjakma bike rutugwi mankha Mon Pathor Phari thanani police Dipu Debbarma. Thangnai horo huijak koktwmani bisingtwi Mon Pathor Phari thanani OC Dipu Debbarmani twidulma bai khokjakma khungsa bike khobwi thaitham mobile phone romkha. Patimani kok yaphang chiri sawi mankha, thangnai sal kisa swkang Mon Bonkulo tongnai Lipson Tripura 1,10,000 rang moroni bike khokha. Abono twi Mon Bonkol thanao kaisa koksilchamung bo rwjakha. Miya horo khe Mon Pathor amchaio no khokjakma bike mankha Mon Pathor Phari thanani OC Dipu Debbarmani twidulma bai tei bike nokphangno bo bini bike yapharwi rwkha. OC ni obotwi samung kahamno nugwi amchaini lukurok belaino kha phurjak baikha tei CC footage o bo khoknaini video record manjakha. Mon Pathor PS ni sir Dipu Debbarmano dhonnobad janaio, tamo hinkhe ani mobile ni jepho se thaisa kwmajak, ang complaint riphaikha. Abo sir chesta khaiye ani mobile to uddar khaikha, bo logeyo je tinta, mot charta mobile uddar khai rikha sir. Abini loge ekta bike pho uddar khai rikha. Mamo, amo ye bo Mon Pathor PS ni sir songno ang onek dhonnobad janaio. Borokni bo birat ekta safollo. Dipu sir no ang antorik bhabe dhonnobad janaio. Apni mung tamo ba? Ani mung khe Dhornojoy Reang. Bo jaga ni? Bo Monoholi Cross Twikormo.